Azul fell-awen. Ihi, ass-agi nudiɣ yiwet n Lwennas Meɛtub, anda i s-yeqqar: Mmugreɣ At Yiraten. Mmugreɣ At Yiraten. Voilà. Taɣect, voilà, d Si Ḥli. La gamme, ur ẓriɣ anda i tt-yexdem, ur vérifiɣ ara, ad tt-id-awiɣ ɣur-i. Voilà. Igad yebɣan ad tɛelmem tuɣac, bien sûr, tzemrem ad ɣ-d-demandim. Ma yehwa-yawen diɣ, abonnit ɣer la chaîne-agi, i wakken, voilà, ad tɛelmem, ad d-nemmay ayen nessen. Voilà. Ad tt-id-awiɣ s umundul kan, bien sûr, fiḥel yakk, fiḥel ma caɛiɣ-tt-id, fiḥel rien du tout, s umundul kan. Normalement, ad d-tfehmem. Bdu sya. Dagi yessexdam-itt-id, meɛna instrumentalement kan, ah. U ma yettɣenni ur tt-id-yessexdam ara. Voilà, tanemmirt, a tikkelt nniḍen.